Ӕргӕсгӕ бӕласӕ чийӕй удта цӕмӕ хуннуй? Ӕргӕсгӕ раскъафта кӕсгон кизгӕ, ма Дур-Дури сӕри ба Московский зӕгъгӕ хундтӕй ма гье уоми мӕсуг истаста еунӕгӕй ӕхуӕдӕг. Сӕ рази ба сауӕдонӕ, уоми ба хӕзин къоппа. Ма карзарон ӕрцудӕй ма Дигорай ба еу уосӕ дес кодта, ачи къоппа кӕцӕй гъӕуама рацудайдӕ. Ма дон-дон иссудӕй ӕма мӕй гъӕди ба ӕргӕсгӕ иссирдта. Фӕдздзӕгъӕл дӕн. Ма ин ӕргӕсгӕ уотӕ рауай, зӕгъгӕ, ӕз дин ӕй байамондзӕн, зӕгъгӕ. Ма сӕхемӕ бахудта уосӕн ӕмбалӕн. Бӕргутӕ ӕрзудта, ма удта фӕххабар кодта кӕсӕгмӕ. Ма ӕрбацудӕнцӕ ӕфсад, ма ин ес гъӕди ба фӕййеуонцӕ цауӕни адтӕй. Ма сӕ балӕдӕрдтӕй атӕмӕн против ке нцӕ, уой. Ма ӕхсун байдӕдтонцӕ, ходӕгтӕ си цалдӕрей рамардта. Удта сӕ хуӕри рахудтонцӕ. Ма гье уотӕ рацудӕнцӕ Хуссарайки комбӕл. Ма уоми ба сӕ хуӕрӕ уотӕ зӕгъуй: Мӕ къох ӕвӕрун ма мӕ бауагъта. Ма кӕрдӕнӕй ӕ зӕрдӕ рарӕхуста. Ма гье уоми ба ниййаразтонцӕ бӕласӕ ӕргӕсги номбӕл. Ӕма суккай уоми ба тӕрсӕ бӕласӕ ӕвзурӕг иссадӕй, ма имӕ адтӕй къохӕй зелгӕ куройнӕ, федтӕй дорӕй. Ма и бӕласӕ ирӕзун байдӕдта ӕма куройни федкай. Хурфи цъасӕн адтӕй ма ӕ хӕццӕ есун байдӕдта, есун ма сауӕнг мӕсуг цидӕрсӕн адтӕй. Еуей уӕнгӕ исиста и бӕласӕ ка е. Ма еу гъӕлӕба рахъан кодта бензопилай. Ма гьенур дӕр ӕртӕ фарси ма си еуеми цӕуӕт ба ин нечи рантӕстӕй. Уотӕ кедӕр цъухӕй замманай дууӕ кӕрӕдзей уарзӕгоди фесавдӕнцӕ, ечи уоси цъухӕй. О, ечи гацца уоси бӕлахӕй абони дӕр ма ӕвӕдзи сӕ происхождение ӕгас адтайдӕ.